Usomashishini oneminyaka engama-46 uMpho Mhlola uqhubele phambili ishishini lakhe lobusi iminyaka emi-6. Ishishini owalithiya ngentombi yakhe uNico eneminyaka eli-12 ubudala. Emva kophando uye wafumanisa ukuba iinyosi zibaluleke kangakanani na kwi-ecosystem yethu. Loo nto yamenza afune ukungena ekuqokeleleni ubusi athe wabuvuna kwifama yaseThornhill. Ndafumanisa ukuthi iinyosi zezona silwanyana ezibangela ukuthi siphile because of into ye-pollination yazo, and also all plants they depend on each other because of inyosi. From there I started to study about or doing a research about honey, how honey has sustained human beings for iminyaka. So from there I started to be interested in honey, using the honey purely myself. From there, families that I could help with the honey, and from there, all the communities. We're trying by all means to introduce the honey to our people, and also to stay away from sugar. We're trying to breed a sugar-free generation. Umhlola uchulumancile ngendlela oluhamba ngayo urhweba nanjengoko ngoku ekwazi ukuthengisa ubusi bakhe ezivenkileni, kwaye ishishini lakhe sele liphawule ngokusesikweni laze lenziwa ukuba lifikeleleke kwimarike. Olu hambo aluzokuxhasa yena kuphela kodwa nentombi yakhe uNico. Oh, I'm so excited. I'm so excited. I can't even wait now to go to the stores, being confidently so, knowing that the barcode is working, and knowing that you will have independent sales, and also to be able to market your product nationally. You know, because now, yes, I do sell into other towns, Joburg, everywhere in South Africa, but now they will have an easy access to the product. Yes. uNico Rohani inikeza iintlobo ezahlukeneyo zobusi. Engqonyela yakwa-Amconnect uZukile Mangwane uthi uyavuya ukuba iza kuba sezivenkileni. As you can see that uNico Rohani was an existing product, and then it was so easy to work with. Also doing different flavors with branding. I can't wait to take the product to the market because irate yona ke iprocess ayikhulula kuba amaxesha amaninzi spend ixesha elininzi kwi-design kuba umzekelo i-barcode xa uyifaka kwilanto kwi-labeling, it must be scannable, ibe readable, so that i-customer xa ithenga i-product ingafiki ixinge phaa ingakwazi uskena. So we do all those tests, and then xa sigqibile ke ukwenza ke ngoku yonke loo nto leyo siyithathe i-product sise kumntu wayo ayibone athi hayi le nto kudala ndiyifuna. So ndizama ukuthi ke mna as i-IM Connect SA siye ke ukusaqeshwa isida khona ukuze siwenze lo msebenzi. Amashishini amancinci amaninzi aswele amava kwaye ajongana nobunzima obuninzi obufana nenkxaso-mali ukuze akwazi ukufumana impumelelo. Umanejala wakwaSEDFA uAndile Yengeni uthi ukungabikho kolwazi olwaneleyo kufuneka kuthintela amashishini amancinci kwimpumelelo. Essentially, through the years, it has been identified that the single biggest challenge facing small enterprises is actually information. Because it is through access to information that small enterprises become aware of sources of even more information, sources of assistance that they can tap into, getting to agencies like SEFDA, for instance. It takes access to information to access that. Accessing other, call them SPs or sources of support. It takes that access to information to actually undo a lot of those blockages. Umhlola ujonge ngamehlo abomvu ukukhula kwemveliso yakhe eza kuthi ithengiswe ezivenkileni kuzwelonke. Kwindaba se-MPK TV, ndinguSinaye Ntshudu eGqeberha.